Iawn, wel, dyma ni'r atebion i chi. yn gyntaf, wel, da chi'n gweld gobeithio, pe bydda'r llinell yn fertigo, so ni'n ôl i'r graff yn sydyn, chwod, bydda'n golygu bod o'n mynd rhyw bellter mewn dim amser. Ac wrth gwrs mae hynny yn amhosibl yn dri. Okay? Achos bydda hynny'n golygu bianydd anfeidrol, infinite. Yeah? Llyrweddol, wedyn ni'n gyfarwydd, mae'n llyrweddol, amser yn mynd heibio, a dwi ddim yn, dwi'n pellau ddim yn cynnyddu neu newid, felly bod mae'r tren yn llonni. A wedyn mae hwn yn un reit dda, gwni cio hon, chymod, tros un lap, so mae'r tren mae'n mynd, mae'n dod yn ôl i lle oedd o. Felly dadleoliad ydy'r pellter a chyfeiriad o man cychwyn. Felly dros cylch cyfan, dros lap cyfan, os mae'n mynd yn ôl i lle oedd o, mae'n dadleoliad yn zero. So hwnna di'r marc cynta, a wedyn rhyw gyfeiriad at mae'r ffaith cyflymder ydy dadleoliad dros amser, ac felly yw cyflymder cymetrig, mae'n debyg yn mynd sgwennu yna, yn zero. Oce? Okay. A dyna fo. Rhan 4 a rhan B o cwestiwn 1. Wyl i chi.